Long pi kemen sim. Kene kemen sim ke pasho blay. Kam don keti don kejat, kam don kemut don kemat. Kam don ye kene kam don met, kam don jabing. Ban perkat, kam don ka shudai ka jing persat jung jing im. Pitip ka jaga jing persat jung jing im. Ye ne ketin ruak. Ki ke Bible ka si pen kelai ka sorry, ke Bible pereng ke pen kelai ka spirit. Ye ne ketin ruak. Ke Bible ke si pen kelai ka mensem. Henry nda poi kan ni ke Bible bisa apa thamai. Ngiyo I hagan ni rekod ke pen kelai ka jing persat jong ke jing im. Pitip kaya kita ke ruak ke balai pasyo balai ke dega to ke bau balai upersat haga tlikmut jong Adam ubriu uban nongkong. Ketu ke jing persat don haga ni ke Bible ke si berim jing iru don ki translate ni kitin ruak syakal air. Nama ruak ke dega syakal air. Nganong bian. Ruak kemut kal air ke jing persat. Haba pi persat kami gal air den so kalau ruak ke degal air ka ba ajing yo Adam haga por ba bleu persat sin nongkong hagi tlik mut jong Adam so habo Solomon ong ketu mesem gal pasyo blay kemur ong ketu jing persat jong ke jing ka ba bleu persat hagi tlik mut jong breu ketu ka dekut kedu kadam gal pasyo blay kamut bagade ka mensem ke badon jing ke badon kemut don kemat ke badon keti don kejat no ngi perkat gum ta den ngi perkat kum ni ketu ke mensem ke balai pasyo balai kelong gum ta pitip nem ye ketu ke mensem ke bangi perkat bah ke balai show balai hajin syakam de ke ruak ketu ke mensem ke bangi ki kristan ke perkat ke balai pasyo balai ka de hajin syaka nepesh ye ni keti nepesh lepen kelas ke Bible pareng soul Yaktin nepesh lepen kelas soul, yaktin ruak lepen kelas ke Bible pareng spirit. Yaktin nepesh bonsin haga Bible ke sigi pen kelai ka kum ke jing life jing Hari yaktin ruak lepen kelai yaktin mensim haga Bible ke si barim. Hari ni bathamai haga ni kot ngi bag pen kelai ka kum ke jing persat jong jing hangi kristan ngi ngai kum ni na bo briu yap ka met ka leche kondo ka tu ka mensem ka leche tai ka tu ka mensem ka bangi mot leche beneng kam dei ka ruak ka tu ka mensem ka bangi leche beneng ka badon chong blai ka bangi kristan ngi mot ka dei ka nepesh kam dei ka ruak